Koj ntsia na. Koj ua dab tsi no? Ua nyob hoom tiag Kaus Loos, lub no koj txaus siab caij lawm los? Hu, ntag na koj tuaj yeem ua tau nyob hoom ntag. Tau tiag, kuv twb yeej hais koj lawm hais tias kuv yog ib tug neeg tshaj lij tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no. Yog li ces zaum no wb yuav tau caij nyob hoom mus tham hluas nkauj los? Zaum no mas hluas nkauj kawg tuag rau wb tes xwb xwb thiaj tag lauj, kwv Ntaj Neeb lauj yog. Yog lawm tij laug Kaus Loos, tsis txhob hais ntau ntau, kav tsij mus tsav li lawm. Es wb ho yuav caij li cas mas thiab leej twg ho yuav tsav wb mas los? Kuv caij li cas ces koj caij li ntawd xwb los mas, hais txog qhov tsav ces tsis txhob txhawj txog na, kuv twb ua tau kuv yeej yuav tsav tau na, txhob txhawj txog tsuag tsuag. Tsuag tsuag lauj Kaus Loos lauj, tsam kuv tsis tos koj lauj. Es kuv yuav ua li cas kuv thiaj li nce tuaj tau saum koj mas Ntaj Neeb? Kaus Loos koj cia li tib ntaug taw ces ya kiag tuaj lawm xwb los mas tsuag tsuag. Ua li. Sim neej no caij nyob hoom cas yuav txaus ntshai luaj li. Twb tsis pom yuav txaus ntshai kiag li los sav, cas koj yuav mus npaj noj ua luaj li Kaus Loos? Tsis yog npaj noj, thaum ub peb caij nyob hoom mus hu nkauj tim Fab Kis peb twb tsis caij li no na, peb nkag mus zaum hauv es mam li caij mus xwb na. Caij nyob hoom, caij nyob hoom mas yuav tsum caij li kuv tus no mas thiaj caij nyob hoom pob. Caij nyob hoom es mus zaum hauv yuav cas yog caij nyob hoom os, nyob hoom caij yus xwb os. Caij li wb no mas thiaj li yog caij nyob hoom pob, zaum tsawv saum nyob hoom nraub qaum no na. Ib yam caij nyuj caij twm caij nees ne. Tsuag tsuag puas tau npaj tau wb mus ntag lauj? Nyaj yuav tau lawm. Yog hais tias npaj tau lawm nyob hoom tiv cav. Khawm kom tsuag tsuag thiab kom khov tsam koj poob no Kaus Loos na. Ua li. Txaus ntshai dhau Ntaj Neeb, txaus ntshai dhau. Kav tsij khawm kuv kom tsuag tsuag tsis txhob koj qw. Kuv yuav coj wb mus ncig kom thoob lub teb chaws Nplog no. Ua li Ntaj Neeb. Tam sim no na Kaus Loos na, kuv yuav xub xub coj wb mus ncig Vias Cas ua ntej na. Wb mus ncig kom thoob hauv tuam ceeb Vias Cas ces wb mam nce los rau 52, mam nce los rau Him Hawj, mam nce mus rau Vas Vias, ces mam ntxeev roob mus rau sab nraum Looj Ceeb, ces mam los rau Moos Cab, ces mam los thauj Thoo Thauj Vias, ces mam los Xeev Khuam na. Ces wb mam los pov pob thiab tham hluas nkauj nyob rau tom Phoo Xab Vam na, cov hluas nkauj tod thiaj li loib os. Ua li kiag Ntaj Neeb. Yog ua li cas wb twb muaj nyob hoom koj tsis tsav wb mus saib Thaib teb lauj, mus Kas Pus Cias teb, mus Khab Mees teb, mus rau Mes Kas teb tib si mas los? Ya mus tsis laib ho, txawv teb chaws na ya mus txog ntawm ciam dej ciam av lawv rho phom txais kiv lua ntag. Lub nyob hoom no yuav tsum ya hauv yus ciam dej ciam av hauv Nplog teb no xwb ho nyob hoom no na. Vim hais tias kuv lub nyob hoom no kuv tsis tau ua npav xab poj thiab npav pab cas tua rau ne thiaj ya tsis tau txawv teb chaws. Lwm hnub tso wb mam li ua rau, kuv mam coj koj wb mus tham hluas nkauj Hmoob Mes Kas na. Ua li kiag kwv Ntaj Neeb, koj muaj nyob hoom li no mas kuv hnav koj xwb lauj. Kuv tsis caij tsheb li os, tsis zoo caij li yom. Hais txog tsheb mas pauv tsis tau nyob hoom kiag li lauj yom. Thaum nyuam qhuav caij kuv kuj ntshai thiab, tam sim no mas ntsia qhov twg los pom roob pom hav pom ntiaj teb tag, kaj siab tshaj plaws caij nyob hoom no na. Tam sim no txog Vias Cas lawm na Kaus Loos na, tam sim no txog kiag Xim Qhais lawm na. Tab tom yuav txog tshav Vas Tais na. Kwv Ntaj Neeb, kuv xav hais tias koj ya mus tsaws hauv tshav Vas Tais, wb mus noj me ntsis buffet tom uas tej xoom tso wb mam li rov qab ya yom, rov qab mus ncig thoob kom thoob plaws lub Vias Cas no yom. Yuav lam mus tsaws tau hauv tshav nyob hoom Vas Tais na. Kuv lub nyob hoom no twb hais tias nyob hoom tsis muaj npav pab cas tua thiab npav xab pauj no ne, mus tsaws hauv lawv ntes ho. Wb ya mus ncig hauv Vias Cas xwb ces wb mam ya nce los 52, mam nce los mus rau Vas Vias, los mus rau Phu Khun, ces wb los mus rau Looj Ceeb, mam nce mus Xeev Khuam, mam mus tsaws tom tiaj sawv zeb xwb ho. Ok, txog kiag hauv nroog Vias Cas lawm lauj Kaus Loos lauj. Mas Ntaj Neeb txaus ntshai no. Ntaj Neeb, pom tas koj hom khaj nrig nphau nyob hoom mas kuv ib ce tuag tag li os ntuj. Xav hais tias ntshe yuav tsis muaj txoj sia nyob lawm na has. Kaus Loos, Kaus Loos, cas koj yuav tais caum luaj na? Qhov nyiag puas tag kuv tsuas yog lam sim ua si xwb na. Koj puas paub thaum ub na, Yawg hlob Vaj Pov tseem nyob es peb ua nai tsav nyob hoom pem Looj Ceeb na. Kuv tsav cov nyob hoom tes 28 mus tua rog los mas kuv tseem nrig nphau haib tshaj no. Tej no mas me me xwb os Kaus Loos. Thaum peb nyob Looj Ceeb na, Lis Lwm wb txawm yog yawg hlob Vaj Pov ob tug tub rog uas tsav dav hlau tshaj lij tshaj plaws. Ub los Ntaj Neeb, kuv xav hais tias koj yuav tsum yog tus tshaj lij tshaj Lis Lwm lawm. Vim rau qhov tias Nyab Laj liab twb txais rau Lis Lwm poob ne, ho twb txais tsis raug koj li ne. Koj tseem muaj txoj sia los nyob txog niaj hnub tam sim no ne. Kaus Loos, tam sim no koj sim saib hauv seb tam sim no wb los txog lav 48, twb yuav mus txog rau lav 52 lawm lauj. Ub los tiag sav Ntaj Neeb yom. Ntaj Neeb, kuv hais tias wb mus nres pem 52, wb mus, hmo no wb pw thiab wb mus tham hluas nkauj tim Daus Thoos thiab ntawm Nas Kaub thiab uas ntawm no nti tso, tag kis wb mam sawv ntxov caij nyob hoom mus yom. Ub tsis tau Kaus Loos, ntawm 52 no twb tsis muaj chaw tsaws ne. Wb kav tsij mus lawm pem xeev xwb, pem xeev twb yog xiab ob xiab peb lawm, xiab plaub xiab tsib lawm ces wb mam li mus tham hluas nkauj thiab mus pov pob pem yog. Thiab tim Doj Maib Dees kuj muaj hluas nkauj thiab. Tsis tas li ntawd cov hluas nkauj tuaj nram Noom Hej tuaj nram Xeev Khuam tuaj los coob heev li, wb mam mus tham pem yog. Li ntawd los tau kwv Ntaj Neeb. Khaws kom ruaj ruaj na Kaus Loos na, tam sim no txog Looj Ceeb lawm, kuv sim rov qab hom khaj seb puas zoo li thaum ub lawm na. Kaus Loos, dhau ntawm Looj Ceeb no mus ces yuav mus rau Phuv Npiab lawm ntag lauj. Hauv los, Ntaj Neeb, puas tas koj huam khaj tom Looj Ceeb tod, kuv ntshai dhau, kuv dim quav thiab dim zis dhau Ntaj Neeb. Yog li ib pliag no mus txog pem Phuv Npiab no koj mus tsaws kiag saum Phuv Npiab saum lub ncov saud na, es kuv maj mus plob sab thiab mus tso quav tso zis tso, dim zis dhau zais zis yuav tawg thiab quav yuav los li os Ntaj Neeb. Na, ho yuav lam mus tau na Kaus Loos, ntawm lub roob Phuv Npiab no kiag saum lub ncov saud na, muaj cob fab muaj mab qus thiab muaj phim nyuj vais coob heev li ho. Koj dag xwb pos, cob fab lawv twb muab xa mus rau Meskas teb tas lawm ne. Txawm yog cob fab Hmoob cob fab lawv muab xa tas lawm los mas tab sis mas tseem tshuav phim nyuj vais na, phim nyuj vais noj plawv toov laj thiab plawv kav theej saum Phuv Npiab saud coob tiag tiag li ho. Txaus ntshai dhau wb tsis zoo tsaws na. Ua siab ntev twb yuav mus txog pem xeev lawm koj mam li mus tso tom thoob hais him. Yuav lam tau os, twb yuav pais tam sim no lawm na, zis los yuav pais ho quav los yuav pais lawm na. Cia li tsaws kiag ntawm thoob huab ntawm koj xwb. Tsaws kiag ntawm thoob huab loj loj koj es kuv mus plob sab thiab mus tso quav tso zis tso. Ua tsis tau li na, ib pliag kuv tso saum no yuav cas no. Ho thoob huab no yuav cas tsaws tau na, koj pom ib lub nyob hoom qhov twg yuav tsaws tau saum thoob huab no na. Kav tsij ua thiaj npo tiag kuv mam li tsav li 100 kom ti nkaus pem xeev tso, tsuag tsuag wb mam li mus tso pem. Kaus Loos, ntawm tshav pob no neeg pov pob thiab neeg saib nyuj sib nraus coob dhau lawm tsis zoo tsaws, wb mus tsaws lawm tom thoob hais him yom. Ua li ntawd los mas kwv Ntaj Neeb, li ntawd wb mus tsaws tom thoob hais him. Ok, wb mus tsaws tod wb mam li ntuj ko taw thiab ntiav cav npauj los ua pov pob ntawm no xwb. Ok, txog kiag thoob hais him tiaj tshav zeb lawm lauj Kaus Loos lauj, txog chaw lawm lauj, wb tsaws ntawm no lauj. Ua los tsaws kiag hauv thoob hais him no ntag los Ntaj Neeb. Tsaws no tiag Kaus Loos, wb mam ntuj ko taw mus pov pob tom Phoo Xab Vam. Txog lawm lauj Kaus Loos lauj, koj tus dim dim quav ces nqis mus tso ntag lauj. Ho yog Ntaj Neeb koj hais tias kom uv ces kuv uv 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 twb tsis dim lawm tam sim no na. Kav tsij npaj wb mus tham hluas nkauj lawm xwb os. Ok, yog tsis dim lawm ces zoo, wb thiaj li tau mus tham hluas nkauj. Yog li ces nqis lawm. Ok Kaus Loos, npaj wb mus pov pob lauj. Yog li koj lub nyob hoom no ne Ntaj Neeb, cia nws nres nws ntawm no los. Yuav lam na, yus txog qhov twg yuav tsum txog qhov ntawd ho. Mus las Kaus Loos, tsuag tsuag. Tsuag tsuag nrawm nroos lauj Kaus Loos, maj maj tham hluas nkauj lawm ho. Ntaj Neeb, tos thiab mas. Nej ob tug ntsej muag ntawm nej, nej tuaj mus dab tsi ntawm thaj chaw no thiab nej yog leej twg no hab? Tus phooj ywg, twb yog wb tuaj mus tham hluas nkauj thiab pov pob tom Phoo Xab Vam xwb. Kuv tsis tau nug hais tias nej mus dab tsi no na, kuv nug hais tias nej yog leej twg thiab nej nyob qhov twg tuaj. Kuv lub npe hu Tsis Teem Kaus Loos, ho tus kwv no nws lub npe hu Ntaj Neeb Yaj no. Yog li nej lub zos nyob qhov twg? Tus phooj ywg, wb lub zos nyob thoob plaws hauv teb chaws Nplog no lauj. Nej ob tug ntsej muag dev ntawm nej tuaj tub sab puas yog? Ob tug phooj ywg, koj hais tsis yog lawm, wb yog neeg dawb neeg huv tsis yog neeg tub sab ho. Yog lawm, wb yeej tsis yog neeg tub sab li koj xav kiag li. Ob niag ntsej muag, nej tsis tas yuav hais ntau ntau. Ntawm thaj chaw no tsuas yog muaj nej ob leeg kwv nej ob yawg txhav tuaj xwb. Kuv lub kaus mom nyiaj kaus mom kub nws pawv tau tsib rau hnub no lawm tsis pom lawm. Neb tuaj ntawm thaj chaw no yuav tsum yog neb nyiag lawm xwb xwb puas yog? Ob tus phooj ywg, txhob hais li koj mas, wb tsis yog neeg tub sab li koj xav os, wb nyuam qhuav tuaj txog no xwb na, wb yuav nyiag koj lub kaus mom tau li cas no? Yog lawm, wb yeej tsis yog neeg tub sab kiag li, wb nyuam qhuav tuaj txog kiag ntawm no xwb na, koj yuav liam wb tub sab tau li cas no? Ua neeg yuav tsum txawj xav thiab yuav tsum pom tes mas hais me. Tsis tas hais dab tsi ntau ntau, nej ob tug ntsej muag ntawm nej yuav tsum yog tus neeg uas tuaj nyiag kuv lub kaus mom tau plaub tsib hnub no lawm xwb ntag, nej thiaj li pom qab tuaj rau ntawm thaj chaw ntawm no. Yog hais tias nej tsis rov qab muab kuv lub kaus mom rov qab los rau kuv, nej yuav tsum tuag thiab khiav tsis dim ntawm thaj chaw ntawm tiaj tshav zeb no. Ob tus phooj ywg, koj lub kaus mom zoo li cas mas? Koj lub kaus mom ho puas zoo li wb ob lub ntawm no thiab mas los? Hais txog kuv lub kaus mom yeej tsis zoo li nej ob lub kaus mom ruam ntawm nej kiag li. Kuv lub kaus mom yog kaus mom nyiaj kaus mom kub muaj nqis tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no. Yog li tus phooj ywg, koj lub kaus mom tsis zoo li wb ob lub no thiab, koj lub kaus mom ho zoo li cas tiag mas? Hais txog kuv lub kaus mom nyiaj kaus mom kub uas muaj nuj nqis tshaj plaws ntawd, saum lub ncov ua ib lub nyuam qe qaum dub dub, thiab xiav xiav los rau hauv qab no ua ib kab ntsuab ntsuab ib kab liab liab, hauv qab no ua ib lub kauj tooj luaj nkaus caj npab ntawm no na, daj rhuv xwb muaj nqis tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no pawv lawm, yuav tsum yog nej nyiag lawm xwb ntag. Es ho tsis yog lub saum koj taub hau saum koj los tus phooj ywg? Ib lub kaus mom es thooj thooj raws li koj piav twb nyob saum koj taub hau koj twb ntoo saum koj ne. Nyob qhov twg no? Nyob qhov twg qhov twg li cas na, koj twb tseem ntoo rawv ntawm koj lub taub hau koj ne, koj tsis pom thiab los? Sim saib soj. Tseem nyob tiag sav, kuv lub kaus mom tseem nyob tiag sav yog. Yog li thov txim na, kuv tau iab liam hais tias nej yog tub sab lawm. Tus phooj ywg, koj yuav ua dab tsi koj yuav tsum ua tib zoo saib tso. Ua ntej koj yuav liam neeg tub sab no koj yuav tsum pom tes thiab pom kiag nws tub sab tso koj thiaj li muaj cuab kav yuav iab liam tau hais tias nws yog tub sab no. Yog lawm tus phooj ywg, yog hais tias koj hais ncaj lwm leej lwm tus ces ntshe lawv twb ua plaub rau koj lawm. Tiam sis mas hmoov zoo koj hais ncaj rau wb xwb. Txawm li cas los kuv tsis quav ntsej txog kiag li. Yog hais tias nej tuaj txog rau ntawm thaj chaw ntawm no lawm, qhov nej yuav dim mus tsev mas nyuaj tshaj plaws li. Tus phooj ywg, wb tsis xav muaj teeb meem, thov koj txav kev wb yuav mus lawm. Yog hais tias nej yuav kwv nej ob yawg txha mus, nej yuav tsum hla kom dhau kuv tus ntawm no tso. Nej ho puas paub txog hais tias kuv yog ib tug tib neeg tshaj li tshaj plaws thiab keej keev fum keej tes taw tshaj plaws nyob rau hauv Phooj Xab Vam no. Thov txim os tus phooj ywg, wb yeej tsis tau paub koj dua thiab wb yeej tsis tau muaj caub muaj chim nrog koj dua. Thov koj ho zam kev wb mus lawm. Yog hais tias nej tsis tau paub no, kuv mam li qhia kiag rau nej soj. Nej ho puas tau hnov dua tus Kham Thoom uas keej tshaj plaws nyob rau hauv Phooj Xab Vam no? Nws yog thawj thawj tus xib fwb Hmoob mus kawm pem Suav teb los na. Hais txog kuv tus ntawm no, tseem yog Kham Thoom tus lam ntag hos. Nyob rau xyoo 1993 ntawd, kuv ntaus tuag tsib tug Nyab Laj nyob rau nram Naj Um nram qab pas dej ntsuab qaum xeev nrad. Ho kiag ntawm thaj chaw uas nej tuaj tsuj no, tuag 5000 tus Nyab Laj diam nkaus. Hau, yog li koj tseem yog Kham Thoom tus lam tiag tiag ntag. Nyob rau nram Naj Um qab pas dej ntsuab qaum xeev nrad koj ntaus tuag 50 tus Nyab Laj, ho kiag ntawm thaj chaw wb tsuj no koj ntaus tuag 5000 tus Nyab Laj diam nkaus ntag. Yog lawm, tsis yog. Xws li nram Naj Um mas tag nrho peb cov kwv tij ntaus tuag, ho nyob rau ntawm thaj chaw no yog nyob hoom tuag, thaum ub ua rog Vaj Pov es nyob hoom tuag tuag. Xav hais tias koj ntaus tuag 5000 leej rau ntawm no es tseem yog nyob hoom tuag thiab, tseem yog thaum ub tsov rog Vaj Pov es Lis Lwm lawv tua tuag thiab. Yog lawm, ntawm thaj chaw no tuag 5000 leej Nyab Laj diam nkaus. Yog hais tias hnub no tuag neb txiv thiab ces yog 5002 tus neeg rau ntawm thaj chaw no lawm. Tus phooj ywg, txawm li cas los thov koj ho zam kev rau wb mus os los? Vim hais tias wb tuaj no yog wb tuaj tham hluas nkauj thiab pov pob tom Phooj Xab Vam xwb, wb tsis tau tuaj ua caub ua chim rau leej twg. Thov koj zam kev thiab nawb. Yog li nej yuav tsum hla kom dhau kuv tso. Hwv, tuag tsis tuag, niam Tsab keej npaum li cas na ntuj, luag luag qaub ncaug daig caj dab tuag tib pob xwb los sav. Yuav kom wb hla mus no wb hla tau los sav, mus koj los hla kiag. Yog lawm, ua cas Kham Thoom tus lam no yuav tsab keej luaj li, luag luag txog thaum kawg qaub ncaug daig caj dab tuag tib pob xwb los sav. Thaum xub thawj niam cav ua txaus ntshai kawg las, txog thaum kawg na has ntuj tuag tib tug niag txhav nrees ntawd xwb, qaub ncaug daig caj dab tuag tib pob xwb sav. Tsuag tsuag Koj Loos, tsam lawv lawb pob lawv mus tsev tas os.